Уӕ зӕр хорз, национ телеуынынады эфир дарддӕр хӕццӕ кӕны информацион равдыст. Студийы Гуккаты Иринӕмӕ райдайдзыстӕм цыбыр афӕлгӕстӕй. Дзӕуджыхъӕуы комплексон райрӕзтыл ӕрныхас кодтой премьер Дзанайты Барис ӕмӕ компани Дом РФ-ы регионты хсӕн архайды директор Сергей Калинин. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг сахары хорзырдӕм ивддзинӕдты тыххӕй радзурдзыстӕм бӕлвырддӕр. Ӕрыгон шахматист Танделаты Арсений йӕ цыргъзонды гӕронӕй равдыста ӕппӕтадӕмон турниры уӕлахиздзау Ирыстонмӕ ссыд фыццаг бынаты хицауӕй. Амбрози цы зиан хӕссы аллергикты ӕнӕниздзинадӕн, уый се ппӕт дӕр зонынц, уӕлдай тынгӕй адӕм банкъарынц августы, уӕд зианхӕссӕг кӕрдӕг райдайы дидинӕг калын. Куыд архайынц зайӕгой скуынӕг кӕныныл, уый нӕ программӕйы. Премьер Дзанайты Барис ӕмӕ компани Дом РФ-ы регионты хсӕн архайды директор Сергей Калинин Мӕскуыйы ӕрдзырдтой Дзӕуджыхъӕуы мастер-планыл бакуыстыл. Ӕмбырды видеобастдзинады руаджы бацархайдтой республикӕйы министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты минӕвӕрттӕ дӕр. Комплексон райрӕзтмӕ бахастой ног микрорайонтӕ, сбӕрӕг кодтой ахсджиаг фӕзуӕттӕ, магистралон уынгтӕ, парктӕ, сквертӕ, былгӕрӕттӕ. Инфраструктурон облигациты механизмы фӕрцы та Дзӕуджыхъӕуы сараздзысты скъола 505 бынатӕн. Уымӕй уӕлдай ӕрдзырдтой туристон инфраструктурӕйы регионалон программӕтӕ ӕмӕ инвестицион проекттыл. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг республикӕйы профилон министрадтӕ ӕмӕ Дом РФ-ы минӕвӕрттӕ иумӕйагӕй сбӕлвырд кӕндзысты сӕйраг нысӕнттӕ ӕмӕ сӕ райрӕзты мадзӕлттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон туристон форум «Путешествуй» йӕ куыст райдыдта Мӕскуыйы, архайынц дзы Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. ВДНХ-йы равдыстадон комплексы нӕ республикӕйы стенд бабӕрӕг кодта премьер Дзанайты Барис. Форумы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны туризмы комитет бацӕттӕ кодта республикӕйы туристон гӕнӕнты тыххӕй сӕрмагонд ӕрмӕг. Республикӕйы тыххӕй бӕлвырд радзырдта комитеты сӕрдары хӕдивӕг Тебиаты Мадинӕ. Стендыл ӕвдыст сты республикӕйы куыстуӕтты конд продукци. Уазджытӕ саходынц ирон чъиритӕ, ис сын национ уӕлӕдарӕс, хиуыл абарыны фадат дӕр. Ӕппӕтӕй ныфсджындӕртӕ та ма сӕхи бафӕлварынц ирон кафты дӕр. Дзанайты Барис фӕнысан кодта, республикӕйы экспозицийы цымыдисдзинад адӕмӕй зӕрдиагӕй кӕй бабӕрӕг кӕнынц, уый та у уӕлдай ӕхсызгон, фӕнысан кодта Дзанайты Барис. Дзанайты Барис ма Мӕскуыйы фембӕлд акционерон ӕхсӕнад «Кавказ» РФ-ы директор Хасан Темижевимӕ. Дзырдтой Цӕгат Ирыстоны туризмы райрӕзтыл. Сӕйраг фарстатӕй иу къабазы кластеры мастер-планыл бакусын. Уый тыххӕй раздӕр дзырдтой Владимир Путин ӕмӕ Сергей Меняйло дӕр. Мамысоны курорты арӕзтады фыццаг къӕпхӕнӕн рахай кодтой 19 миллиард сомы. Ацы аз фӕуыдзысты туннелы рацарӕзт 2009 азы кӕрон та курортмӕ бацӕуыны сног кӕндзысты фӕндаджы дыууӕ уаццаджы. Ӕмбырды ныхас кодтой хӕдтулгӕтӕн лӕууӕн бынӕтты арӕзтадыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт хъӕугӕ инфраструктурӕимӕ. Мадӕлты капиталы гӕнӕнтӕ фӕфылдӕр сты, бахардз кӕнӕнӕй ис, хи къухты чи ис, ахӕм рӕвдауӕндонмӕ дӕ сывӕллоны куы радтай, уӕд. Закъон сфидар кодта бӕстӕйы президент Владимир Путин. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фыццаг сывӕллонӕн мадӕлты капиталы бӕрц у 534 000 сомы, дыккагӕн та дӕттынц 694 000 сомы. Уый ӕрмӕстдӕр фыццагӕн капитал чи нӕ райста, уыдонӕн. Дӕсӕм августмӕ адӕргъвӕтин кодтой газ бауадзыны фӕдыл гӕххӕттытӕ бадӕттыны рӕстӕг. Уый цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майрӕны бардзырдмӕ гӕсгӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ афӕдзы кӕронмӕ республикӕйы цъӕх артаг хъуамӕ бауадзой 1144 хӕдзармӕ. Алагир, Мӕздӕг ӕмӕ горӕтгӕрон районты уыцы архайд фӕцырддӕр кӕнын хъӕуы. Хицӕн цӕрджытӕн ис ӕххуысы мадзӕлттӕ. Сӕ хӕрдзтӕ фӕндзай проценты бӕрц сын компенсацийы хуызы раздахӕн уыдзӕн, фӕлӕ 57 000 сомӕй фылдӕр куыд нӕ уа, афтӕ. Уыимӕ зӕххарӕнты мидӕг цы бахардз ис, уыцы аргъӕй. Лӕвар юридикон ӕххуысы паддзахадон системӕйы архайджытӕ кӕндзысты ӕмгуыстад. Уый тыххӕй сӕрмагонд документ бафыстой юридикон бюро ӕмӕ адвокатты палатӕйы минӕвӕрттӕ, бирӕвӕрсыг центры уӕнгтӕ, стӕй республикӕйы адӕймаджы ӕмӕ сывӕллоны бартӕ хъахъхъӕнджытӕ. Ацы мадзал ӕххӕстгонд цӕуы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон юридикон бюройы уӕнгты хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ӕмгуыстады бадзырдты сӕйраг нысан у конституцион бартӕ ӕххӕст кӕнын, стӕй хӕрзхъӕд юридикон ӕххуыс кӕнын, уыимӕ паддзахадон системӕйы архайджыты ӕмархайд хъӕддыхдӕр кӕнын. Руководство республики в лице главы республики Сергея э, Ивановича Меняйло ставит приоритетными задачи оказания защиты социальных гарантий граждан республики, взаимодействие всех участников подписанного соглашения очень глубоко и качественно улучшит качество жизни и социальной защиты граждан нашей республики. Считаю, что наша обязанность адвокатов, юристов оказывать помощь Государственному юридическому бюро в тех, в тех случаях, когда это им необходимо. Мы будем помогать, конечно, опыт у адвокатов большой. Сӕрды ӕртыккаг мӕй Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты иу хай сӕхиуыл уӕлдай тынг банкъарынц. Уый та уый тыххӕй ӕмӕ августы амбрози дидинӕг калын райдайы. Аллерги кӕмӕ ис, уыдон уыцы рӕстӕгмӕ сӕхи рагацау фӕцӕттӕ кӕнынц. Амбрози зиан хӕссы куыд хистӕр кары адӕмӕн, афтӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Куыд ис ацы зайӕгой скуынӕг кӕнӕн, уый сбӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Алы сӕрд дӕр зианхӕссӕг хӕмпӕлгӕрдӕг йӕхимӕ ӕгӕр бирӕ бартӕ райсы. Кӕрдӕгимӕ тох кӕнынц, фӕлӕ сын зынтӕй уайы. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды управленийы сарӕзтой мониторинг 12 бынатыл. Хъыгагӕн ӕй, се ппӕт районты нӕ куынӕг кӕнынц. Амбрози зайын райдыдта, раздӕр кӕм нӕ уыд, уыцы рӕтты дӕр. Зӕгъӕм, Фиагдоны. Аллергия кӕмӕ ис, уыдон ма-иу ам сулӕфыдысты. На данный момент даже там встречается амброзия. Это связано с тем, что там проводятся какие-то строительные работы, и транспортные средства на колесах завозят вот семена этой этого карантинного объекта, и, естественно, они там остаются, и поэтому там тоже началось распространение. Амброзиимӕ тох кӕнын хъӕуы уый дызӕрдыггаг нӕу, фӕлӕ куыд, ӕд уидӕгтӕ стонгӕйӕ, стӕй гербицидтӕй пырхгӕнгӕйӕ, афтӕмӕй ссыгъдӕг кодтой Калинины номыл уынджы цы парк ис Дзӕуджыхъӕуы, уый. Борьба была проведена методом скашивания. На данный момент проводится облагораживание территории. Улӕфӕн бынаты ныхмӕ та амброзийы сакъадахтӕ. Сӕ мыггаг зӕххы бын цӕры 40 азы. Дымгӕйӕн та сӕ бон ахӕссын у 2 километры онг дарддӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ у ӕппӕты цардхъомдӕр зайӕгойтӕй иу. Как это, в лесу я нахожусь. Неприятно очень. Пока муж живой был, вот здесь порядок наводил, а осенью сжигал траву вот эту. А сейчас вот это зарастает вот так. Я за детей, чтобы у них аллергия не была на амброзию. Всегда я говорила здесь тоже и соседям, что вот эта амброзия, конечно, очень плохо. Хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды управленийы специалисттӕ радтой дзуапдӕттӕг кусджытӕн амброзийы кӕрдыны амынддзинӕдтӕ. Уыцы хӕс ӕппӕтӕй хуыздӕр ӕххӕст кӕнынц Хӕтӕлдоны. Брытъиаты Феликс, Дана Малышева, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта ахуырадон интенсив математикӕ ӕмӕ информатикӕйӕ. Архайджытӕ ӕстӕм ӕмӕ дӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Фӕсивӕдӕн уыд ацы предметӕй практикон ӕмӕ психологон цӕттӕдзинад райсыны фадат программӕйы дӕсны тренер, педагогтимӕ ахуыртӕ, тренингтӕ ӕмӕ командон хъӕзтытӕ. Муниципалон олимпиадӕты ӕмӕ ахуырадон центр «Сириус»-ы сӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдыста, уыдон райсдзысты сертификаттӕ. Говорили о теории сравнения, о теории чисел, и результаты ребят радуют, все работают, очень быстро решают задачи. А для нас важно, чтобы ребенок, который впервые пришел в Всероссийскую олимпиаду школьников, имел продолжение. То есть он не просто поучаствовал в ней, а шел по нашему постсопровождению. И для детей это важно, потому что олимпиада заканчивается для них в середине учебного года, получается, и им нужно готовиться к ней. И вот эти курсы как раз являются своеобразной подготовкой. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар Танделаты Арсений у шахмӕттӕй ӕппӕтадӕмон форумы уӕлахиздзау. Кӕд йӕ фыццаг дыууӕ хъазты фӕхӕрд, уӕддӕр йӕ къухтӕ не руагъта ӕмӕ йӕм дарддӕр ӕнхъӕлмӕ каст иу ӕнтыст иннӕйы фӕстӕ. Суанг ма финалы дӕр йӕ ныхмӕлӕууӕгӕн фӕуӕлахизы уӕвыны фадат нӕ уыд. Курдиатджын шахматисттимӕ фембӕлдысты нӕ уацхӕсджытӕ Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Танделаты Арсений архайы лӕмбынӕг, хъуыдыгӕнгӕйӕ. Шахмӕтты иу гыццыл рӕдыд дӕр уавӕр цӕхгӕрмӕ аивы. Уый тыххӕй хъуамӕ кӕдфӕнды дӕр дӕ ныхмӕлӕууӕгӕй иу санчъех раздӕр уай. Ацы уагӕвӕрд лӕппу сабийӕ бахъуыды кодта. Йӕ фыццаг парти рамбылдта, цыппар азы йыл куы цыд, уӕд йӕ хистӕр ӕфсымӕримӕ хъазгӕйӕ. Йӕ цӕстытӕ уӕлмонц ӕнкъарӕнтӕй байдзаг сты. Ӕмӕ диссаг нӕу, Танделаты бинонты минӕвӕрттӕ алы рӕстӕг республикӕйы чемпионтӕ цыппар хатты систы. С 4 лет я познакомился с ними, меня познакомил с ними мой брат. После я начал заниматься в школе, и потом я пошел во дворец пионеров, начал заниматься с Игорем Хребковым. Он вложил в меня немало усилий. Сейчас я занимаюсь с международным гроссмейстером Алексеем Дреевым. Турнир нӕ шахматисттӕн ӕнцонӕй нӕ райдыдта, фыццаг дыууӕ хъазты фӕхӕрд. Уый фӕстӕ йӕ тыхтӕ ӕрбамбырд кодта ӕмӕ ӕхсӕз партийы фӕд-фӕдыл фӕуӕлахиз. Финалы фембӕлд Уӕрӕсейы чемпион Геннадий Туникимӕ. Ацы тохы дӕр Арсений ӕвзыгъддӕр разынд. Йӕ ахуыргӕнӕг Дреты Алексеимӕ ныхмӕлӕууӕгӕн йӕ раздӕры хъӕзтытӕм бакастысты ӕмӕ раст тактикӕ равзӕрстой. До партии я созвонился со своим тренером, и мы подготовились, посмотрели его дебют, возможные вариации, то, что он может играть. И он попался в эту ловушку, и дальше я смог довести до победы. Ныртӕккӕ республикӕйы шахматон клубтӕ сарӕх сты. Йӕхи скъола байгом кодта Брытъиаты Дзамболат дӕр. Ӕнӕтырнындзинадӕй уӕлахиздӕр нӕ уыдзӕн. Афтӕ рауад Танделаты Арсенийы хъуыддаг дӕр. Это, наверное, исторический вот результат, на мой взгляд. И, ну, хочется сказать ему спасибо в первую очередь за то, что он становится примером для своих сверстников и для ребят, которые младше. Арсений та тырны ног уӕлахизтӕм. Уый тыххӕй та ахсджиаг у иу тренировкӕ дӕр ма фӕцух кӕнын. Ӕмӕ та йӕ бӕллицмӕ, гроссмейстер ӕмӕ дунейы чемпион суын, иу къахдзӕф фӕхӕстӕгдӕр вӕййы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Тахохты Константин, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Чемпионы фӕзмынгӕйӕ дзӕбӕхгӕнӕн центр Хӕххон уӕлдӕфы ацыд спортивон мадзал «Зарядка с чемпионом», зӕгъгӕ. Сывӕллӕттӕм уазӕгуаты бацыд зындгонд боксер Айларты Зауыр. Ӕрыгон спортсментӕн скодта тренировкӕ. Спортивон мадзалы фӕстӕ фӕсивӕдӕн байуӕрстой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Чемпионимӕ фембӕлд сарӕзта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы физкультурӕ, спорт ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы комитет. Это мероприятие ежегодное. В рамках этого мероприятия мы проводим акции и в детских садах города Владикавказа, и в школах. И поэтому я считаю, что праздник удался, и дети счастливы и довольны. И, конечно же, надо приобщать детей к физической культуре и спорту с раннего возраста. Я считаю, это очень важно. И прививать ребенку спорт. Вот сейчас посмотрите детей, какие они счастливые, получили подарки, потренировались. Ну, в мое время такого не было, например, хотя я был бы очень рад, если бы, когда я был в их возрасте, к нам бы пришел какой-нибудь чемпион и пообщался бы с нами и провел нам тренировку. Нывгӕнӕг Тандуты Агуындӕйы куыстыты равдыст байгом Дзӕуджыхъӕуы историйы музейы. Автор дзы равӕрдта 36 нывы. Се ппӕт дӕр конд сты акрилы ахорӕнтӕй. Уӕвгӕ Тандуты Агуындӕ у Мӕскуыйы аивӕдты скъолайы педагог. Ӕмӕ сывӕллӕттимӕ кӕй кусы, уыцы хъуыддаг ын арф фӕд ныууагъта йӕ куыстыты дӕр. Сты ирд ӕмӕ хъӕлдзӕг ахорӕнтӕй нывгонд. Равдыст ахӕсдзӕн сентябрьмӕ. Это мои работы за последние годы. Это первая моя вот в Осетии персональная выставка. Рисуешь, это уже по себе знаю, как-то сложно задумать, сказать, вот я нарисую светлую, а потом вот идет так вот и идет. Часто вроде хочешь один цвет, а рука делает другой цвет. Ты понимаешь, что рука лучше понимает, что надо сделать. Как бы вот из подсознания. Дзӕуджыхъӕуы сырддоны цӕрӕгойтӕ фыранк Лаурайӕн ӕмӕ дыууӕ стайӕн фӕхуыздӕр кодтой сӕ цӕрӕн уавӕртӕ. Уӕдӕ страус Эмуй дӕр раивтой ӕндӕр хуыздӕр бынатмӕ. Сырддоны ма фӕзынд ног бӕхдон, аренӕ кӕм ис, ахӕм. Уӕвгӕ Дзӕуджыхъӕуы сырддоны фӕзуат иу гектар йеддӕмӕ нӕу, фӕлӕ дзы бантыст ӕрӕмбырд кӕнын дунейы алы рӕттӕй цӕрӕгойты. Тугдзых сырдтӕ дзы сабырӕй цӕрынц халхор цӕрӕгойтимӕ иумӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы ис цъиуты ӕмӕ сырдты 40 хуызы. Ӕппӕты рагондӕр цӕрӕгойыл та нымад у арс Тимоха. Ныртӕккӕ дзы цы сырдтӕ ис, уыдон сты, сырддонӕн йӕхи мидӕг чи райгуырд, ахӕмтӕ, ӕмӕ хъӕддаг уавӕрты цӕрын нал базондзысты. Цӕрӕгойтӕм хорз кӕй зилынц, уымӕн ӕвдисӕн у сӕ хуыз, ӕрвылбон сырдтӕм ӕркӕсы ветеринар дӕр. Цӕрӕгойты ӕнӕниздзинады ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр фыст цӕуынц сӕрмагонд медицинон картӕты. В зоопарке в этом году появился новый вольер размерами 5 на 10, высота 4 метра. Есть обновленный вольер у рыси, в принципе, одного образца, вот, оба новых вольера. Увеличили вольер для хищных птиц. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры фараст сахатыл. Стаун зӕгъын хӕрзизӕр.